Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 PKK akan mengenalkan senam batu efektif. Hey hey. Hey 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 hey. Juga ada etikanya. Satu, pakai muka. Dua, tutup mulut dengan sapu tangannya atau lengan dalam. Tiga, pakai masker atau pakai tisu. Empat, tidak mudah, jangan sembarangan. Yang kelima, cuci tangan dengan sabun. Ayo, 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 ke puskesmas. Jika batuk, tak kunjung sembuh. Ayo, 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 hidup sehat. Mulai dari diri sendiri. Batuk juga ada etikanya. Satu, pakai muka. Dua, tutup mulut dengan sapu tangan atau lengan dalam. Tiga, pakai masker atau pakai tisu. Empat, tidak mudah, jangan sembarangan. Yang kelima, cuci tangan dengan sabun. Ayo, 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 ke puskesmas. Jika batuk, tak kunjung sembuh. Ayo, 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 hidup sehat. Mulai dari diri sendiri. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.